Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berta Kanjibang nilisani songjare ninglenpi aprangsi berta kepipen arjrikha. Borlang Perpen Lamding Ahoy Sangtilang So Servan Kep Ahawar Kebekece Aso Tumhan Ketikia Menpen Longle Kacerai Jiapan Kabor I Katekok Ketiki Deda Tumapan 24 plus pen Kerak Kepajerpon Recho Mili Amondoli Keropen Kipi Akarcho Amai along Nilip MSC Abitungatum Kacetongdum Diopani MSC Cup Football Tournament Angdung Kiti Diopani Kapatu Aklamalong Karbi Anglong Borlang Perpen Lamding Ahoy Sangtilang So Servan Kep Model Village Ahawar Malom Kebe Kece Aso Tumsi Longle Kaceraiji Abidia Pan Bor Ibomsi Hadak Inut Pen Bigaisi Hini Cerai Ponsi Ason Ahan Hipi Birik Tepak Pen Cenglok Ongdung Ahan Ason Kitiki Ponsi Karbi Anglong Arlo Nang Lubong Tanglo Bangso ang tek kelong ke pini IRCS Karbi Anglong District Branch Tum Kahumri Damahutsi Bangso ang tek Longdam Alangli Secretary Borsing Pangcho Pen ke Japon Hojai Pen Karbi Anglong Ahoyalong Kahumri Dam Sangtilang Sola Pen Servan Kep Arong Kedam Tang Surihini Ra Kreket Homaning Kansi Rong Cheseng Pon Sitahala So Hawar Malom Koson Penone Kece Aso Tumsi Han Ketikia Men Pen Longli Kacerai Et Ason Si Teglong Dangte Hadak Mu Arnisi Langkai Janason Man Medet Jima Lapen Arnisi Ke Jesong Nang Kok Kedet Jima Pusi Cerok Tok Arat Atum Arjupon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong Arlo Ke Do Kheroni Lapen Tengkereng Langso Palong Niadim Pining 24 plus Convener Clear Up Terang Dili Joint Convener Jirsong Timung Mindar Kramsa Pen Danglok Klem Rabrap Ajir Potum Jungjung Akhi Padam Pensi Kiduk Lapen Katekok Det Abang Phu Abang Piatumapan Non Ningkring Apor Ahut Ingsam Det Napu Matha Ponsi Choi Epak Lapen Pekar Om Epak Pak Ronpon Bangso Long Convener Clear Up Kaning Jepon Ki Munit Kisunga Porahut Kacerap Long Ason Thot Pirthe Athak Ningkang Sam Ave Puta Ningjepon Lasinon ke Wangjilang Along Ansosia Dim Kerap Pon Tujia Pan Sitame Cisik Pon Bom Loputa Cleared Up Terang Dili Ahin Pen Cecak Bon Jengka Pen Pobit Prokathar Newsfast Karbi Anglong Lunsing Teron Kapen Khat Ateng Pini Mahamaya BJP Kauri Pahar Minority Morcha Bandhan Minority Morcha Atom Pen Klem Bangamai Kangni Bangso Mailong Mongol Sing Teron Kensing Inti Maipu Samson Taro Junbang Minarson Pangcho Dinesh Topo Sadam Chaudhary Sika Terangpi Monica Ekatu Chetong Dunsi Mailong Kewangjik Kilik Ahut Koson Pensi Minority Morcha Ahin Pen Kam Ke Klem Aputhak Lapen Rat Atum Pen Koson Sik Kacingki Chethan Pen Ongdung Avot Kapalong Jephan Chethan Chimung Pon ke ason ke do elo setame nile tum minority pualam thea bangke minority ke nile tum only Christian tum data kali da nile tum Muslim doji lapen akhai tum ta Garu doji lapen Miya doji lapen Kadevasi doji ni tum Karbi akhe duila si nile tum minority po committee bangke ni tum ason tin la arong ban pen akapek adhorom tumhan sini tum minority puisi ai sab ni tum managi kilo la sini tum pini bangso kauri pahar long ni tum cheng si pini ni tum la so minority long pen tum kolson si kibang hilang arni long sar kiching honai li tum sar lum sing terona phan ni tum kolson si bangso kibang ji election long la pen non MLA election long kolson si tum Parti tu jima koson sini tum jakong itu jima la so puthap sini tum kai kita tum cerok tok ni tum minority hin pen tum kaprek a charge long mate kaprek alang tum akhe along kaprek ni tum adhromulong ni tum bangso Muhammaya li tum angkang long ani tum minority hin pini cheng silor pen kebang hilang ni dan tum dam hilang la pen tum kumbidam hilang la pen tum mon cerap dun ni tum akhe hai mate man peng ke do ini tum advisor morsing teron la pen alang li achol kare intipi alang itu mitu kai kita na ceram situdun lasi kebang hilang ali nota alang itu pan la anso sena ceram situdun pen ni tum longjak pong atidun pu pen itu pan itu ning thelo la pen kebang hilang ali no stami tum kiching honai em stami ni tum pan minority hin pen pan stami alang li ni tum pan ching hon pon po la pen ni tum ta alang li pan kiching hon pen cerap situdun pu di sini li tum ning thelo la pen ning thepar piglot la pen si kebang hilang
ni tum non 25 December long Christmas ani stame tum em ni tum phan em sarang che chakdo along tina church long stame alang li ko pine eson ningkang sapen ki pg posan do la si so son stame ni tum ning thepik lo la pen long pu busin do ning thelo Nong 25 ni lip constituency ke parlo Recho Mili Amonduli Kero Pen KP Akarcho Amayalong Maipu Hilary Tiso Lapen local pastor Moja Singh Teron Lapen Arnamalam Kevanabang Bapuram Kathar Koilamati former evangelist NKBA local MAC Pobetro Rongpi Lapen Timothy Teron VDC chairman Nilip Rilipson Teron Mondol Committee Chunbang Mohan Singh Teron Koilamati Lems Chunbang Jakhanyas Taro member Mondol Committee Lapen ke Ongdungatum Mayalong Chetongdun Kero Pen KP Athepi Kero KP Akardom Ong Muchodji Ning ke me pen Pipon Nang Phan Ongdungakhi Nang Pithuji Hinia Korin Angdeng Pipli Angdeng So Grape Ho Mai Ing Samjin Pensi Pajut Pon Nilip Pen Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong Bokajan Mbia Dungalong Karbi Arong Kethenai Lake Sodre Chuarong Henlo Lasipini Arni Ke Me Adap Arnam Arnia Phan Chepa Me Pon Asai Klemdam Pangcheng Pon Karbi Kur Pho Melur Ke Kai Pon Lake Lijanga Melur Along Sundor Ingti Hanjanga Melur Ke Kai Pon Kamal Be Tungjanga Melur Ke Kai Pon Anan Kiling Ejanga Melur Ke Kai Pon Chandro Tiso Lapen Kronjanga Melur Ke Kai Pon Lai Chanteron Rongasar Anan Kiling Pen Birta nang pachini pon lake non sodrecho arong chokim det pen Sorkar pen tovar hini longdun lo ke pathua klam isi longdun lo meri hingta longlo seta nonomat kadure abangke kijuna lang hen lo putan nang pachini don sodrecho arong arat sorkar aphan kachuning ripon lake sodrecho arong aphan prabjin pen mesen kijuna lang avarsai nang pipon popusi council atuma phan ningche pathe pon labangso arong don pharuge thomso se dotanglo ahut pen ahut ke mai ke do pon ahut arniar veta do koktiti lahai pen kachepa jok pon jia phansi community hall lapen open stage ta kenang sot puta ronga sar pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thegiding atuma phan pini ingdeng sirkep angdeng sodrecho arong mahang ke thek arni katalon pon amaya long pen nang chuning ripon kadugawe bang bharot troxi sose kibi kithi sarpi sarphuatum pen an esan chora petsi ningche parong pon bokajan pen bisnu lekhe Newsfast Karbi Anglong Non Malom Sophan Bertang Tongsenak For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta Kantong Pen 90 Deopani Pathua Klamalong MAC Cup Football Tournament Angdung Kiti Kapathu Pon Bangso Amayalong Aluhi Sarpo Aman Pen Dr. Numol Momin MLA Manpeng Aluhi MAC Mukut Mohanta Abarim EM Jibon Chandra Pathak Langtuk Timung Kasar Rapchun Bang Pen Chenglok Kithigidingatum Chetong Dunsi Aliralon Pidun Pini Angdung Kiti Kapathu Along Number No DFC Ateran Pen Hanjang Langso FC Ateran Angbongsi Chepate Pon Kapathu Pon Bom Ahut Hin Hin Setame Kapathu Kethek Chingbar Chit Ajok 2x2 goal pen JPC Draw Deadlo Puthot Penalty Chetur Ponthusi Hanjang Langso FC Ateranatum 2 goal Number No DFC Ateranatum pen 4 goal pen Chepahai Pon Kehaya Nong E Tangka Suri Phokep Lapen Trophy Lapen Aduntu Anong E Tangka Suri Thongkep Lapen Trophy Pajirpon Hanjang Langso pen Bisnu Lekhe Newsfast Karbi Anglong
Pini berta lansi pajutik lo domi khakne kardon.